Śpiewajcie ludzie pieśni o sile, o królu Ryszardzie, co leży w mogile, o wielkim rycerzu, co krzyż święty nosił i strach w sercach wrogów potężnie rozgłosił. Krew jego była nie z tego świata, z mrocznej wróżki rodził się jego rodowód. Gdy matka jego nie mogła patrzeć na hostię i z krzykiem uciekła przez dach kościoła. W niemieckiej niewoli w głębokim lochu wpuścili do jego celi głodną bestię. Ryszard dłonią winął jedwabną chustą i wbił ją głęboko w gardło lwa. Wyrwał lwu serce, gdy bestia ryczała i zjadł je na surowo przed całym dworem. Od tego dnia męstwo w nim lwie zamieszkało, a imię jego po świecie grzmiało. Przyszedł czas wojny, ruszyli krzyżowcy na ziemię świętą, gdzie żyli wrogowie obcy. Inni królowie ze strachu chorzy leżeli, lecz król nasz Ryszard nie znał pościeli. Zachorował król mocno pod Akimurami, zażądał mięsa walcząc z bólami. Kucharz mu podał pieczeń z wroga młodego, Ryszard zjadł, wyzdrowiał i śmiał się z tego. W bitwie pod Arsów, gdzie słońce paliło, wielkim toporem jego wojsko biło. Gromił szeregi potężnego Saladyna, tam była krwawa, straszna godzina. Matki na pustyni dzieci swe straszyły, by cicho siedziały i łez nie roniły. Cicho bądź, bo idzie król Ryszard z mieczem, nawet konie drżały przed jego cieniem człowieczym. Zobaczył Jerozolimę, lecz zakrył swą twarz, niegodzienem patrzeć na świętą straż. Gdy wracał do domu, bojarzy go zdradzili, w ciemnej wieży w Austrii uwięzili. Wtedy trubadur Blondel w drogę wyruszył, chodził od zamku do zamku, świat ruszył. Śpiewał pieśń starą pod każdą wieżą, gdzie mury twarde w milczeniu leżą. I nagle z okna z wysokiej ciemnicy głos króla odpowiedział w głuchej okolicy. Znalazł go Blondel, dał znak do domostwa i matka zebrała góry srebra i złota. Wrócił król Ryszard, by karać zdrajców swoich, co zamiast wierności chwycili za złoto. Pod małym zamkiem w bitewnym szumie zdradziecka strzała z kuszy trafiła go w tłumie. Czarna krew gniła, śmierć stała przy łóżku. Wezwał król matkę Leonorę w smutku. Przybyła stara królowa o szarym zmierzchu. Syn położył głowę na jej łonie z wierzchu. Mamo, przebacz mi grzechy, błędy młodości, że z ojcem walczyłem w ślepej wściekłości. Matka go pocałowała, mówiąc: tyś jest lew, idź do Boga w chwale, niech zgaśnie twój gniew. Łucznika, co strzelił, król wezwał przed siebie, darował mu życie, myśląc już o niebie. Zmarł króla, serce jego w Rouen leży, pieśń o nim wiecznie
do rycerzy należy.